sha, nang hpe sha ngai kamsham na, myit nem let na ma ni naw, Yesu e, hkye la e law. Dai na daw, ndai ahkying ten hta e, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hte wenyi n-gun lagaw jawm la na matu, ahkaw ahkang kaba hpe hkam la lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai na anhte rau sha n-gun lagaw jawm la na matu, lata hkyen da ai mungga ga baw gaw, amyu hte mungdan hpe gaw gap ai kanu, ngu na hkyen da ai hku re. Shawng nnan e, Chyum daw hpe shawng hti na re. Ga Shakawp laika, daw kaba 14, daw kaji 1. Hpaji rawng ai num gaw, tinang nta hpe gap da nga ai, nyen tang ai num chyawm gaw, tinang lata hte hpya kau nga ai. Amyu langai dai ni, mungdan langai a shawng lam gaw, anhte hpyen dap, tsun masa lam hte e, hpungtang hpaji amyu myu kaw sha madung ai n re ai sha, kanu num langai a myit masin salum nna, kamsham myit hte e akyu hpyi ai mung, grai rai na ahkyak madung nga ai lam hpe mu mada lu ai hku re. Nta langai a npawt hkridung gaw kanu re ai zawn, amyu langai a npawt hkridung mung kanu rai nga ai. Matut na anhte daw kaji 1 hku na gaw, nta hpe gap ai kanu ngu nna, ga baw kaji jaw da ai hku re. Nta langai kaja ai gaw, ja hkumhpraw hte sha n rai nga ai. Kanu langai a hpaji, akyu hpyi ai ga hte, tsawra myit hte, san sen ai sak hkrung lam hte e, gaw gap da ai lam hpe e mu mada lu ai re. Kanu num hku na, ma ni hpe e n sharin n mai ai lam masum nga ai hku re. Langai hta gaw, makam masham lam hpe e atsawm sha sharin ya ra nga ai. Lahkawng hku na gaw, mai kaja ai myit masin hpe sharin ya ra nga ai. Masum hku na gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga chye na matu sharin ya ra nga ai, ngu hpe mu mada lu ai hku re. Rai yang, matut na, ga baw kaji lahkawng hta gaw, matut na, ga baw kaji lahkawng hku na gaw, amyu hpe hkye ai kanu ngu na jaw da ai hku re. Pru mat wa ai laika, daw kaba 2, daw kaji 1 kaw na 10 kaw du hkra ne hti dat ai shaloi, Hparao hkawhkam gaw Hebre lasha ni yawng hpe sat na matu tara jahkrat dat ai. Rai timung, Mawshe a kanu Yawhkebe gaw, shi a kamsham ai myit hte kasha Mawshe hpe lawt hkra makawp maga hkye la ai lam hpe anhte mungga kaw mu lu ai re. Dai majaw, ma Mawshe gaw kaba wa nna, amyu langai a mayan hpe hkye shalawt woi awn wa ai wa tai wa sai. Lahkawng ngu na hta e, kamhpa ging ai ningbaw ningla tai wa sai. Masum ngu na hta e, Karai Kasang jai lang hkrum ai wa tai wa ai hpe ndai hta e mu mada lu ai. Ndai hpe yu ai shaloi, anhte kanu num ni a kamsham myit gaw ma langai hpe sha n rai, amyu langai, mungdan langai hpe e woi gaw gap lu ai lam hpe e ndai hta e anhte mu lu ai hku re. Matut na, nambat kaji masum hta gaw, ningbaw ningla hpe shangai ya lu ai kanu ngu na jaw da ai hku re. 1 Samuela laika daw kaba 1, daw kaji 27 kaw na 28 hpe e hti ai shaloi, Hana ngu ai kanu num gaw, kamsham myit hte hput di let, hkrap myit pri hte e akyu hpyi ai a marang e, kasha Samuela ngu ai hpe e hkam la lu ai. Dai ma gaw, dai Samuela gaw, hpang daw de e myihtoi kaba tai wa ai. Amyu hpe lam woi ai wa tai wa ai. Karai Kasang a nsen hpe na lu ai wa tai wa ai. Israela hkawhkam ni hpe naiman jaw, hkawhkam aya dang ya ai wa tai wa ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw, kanu num langai a akyu hpyi n-gun gaw grai kaba nga ai hpe mu mada lu ai. Kanu num langai a akyu hpyi ai nsen a marang e, nta dinghku hpe e shangang shingkang lu ai. Kashu kasha hpe sali wunli hpe e shangai shaprat la lu ai. Ningbaw ningla kaja hpe e shangai shaprat lu ai, ngu hpe e ndai Chyum daw mungga hta e mu lu ai hku re. Matut na e, mali ngu na ga baw kaji hta e, Karai Kasang a shaga nsen na ai kanu, Karai Kasang a shaga nsen na ai kanu ngu na ga baw kaji e jaw da ai hku re. Dai ni, Karai Kasang gaw anhte kanu num ni hpe shaga nga ai, hpa majaw ta ngu ai shaloi, dai ni na ramma ni, anhte a kashu kasha ni, lam amyu myu hku na hten za nga ai. Namhpam lusha hku na hten za ai, mahkawn shabrang sumtsaw sumra, numla hku na hten za ai, akyang lailen amyu myu hku na hten za nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw makram kri dung ai kanu num ni hpe e tam taw nga ai, ngu hpe mu mada lu ai. Amyu langai a shawng lam gaw, dai ni woi awn taw nga ai ningbaw ningla ni, hkawhkam hkawseng ni a ta kaw sha n re. Anhte kanu num ni a hput di kyu hpyi ai lam, sharin achyin ai lam gaw grai madung nga ai lam hpe mu mada lu ai. Dai majaw, nta kaja yang she, masha kaja pru na, masha kaja yang she, mungdan hpe gaw gap lu na re. Dai majaw, kanu num ni yawng, kashu kasha shangai shaprat, sharin shalat, nta kaja shachyaw let, amyu hte mungdan hpe gaw gap ai kanu ni tai sa wa ga, ngu na htawn tsun let, Karai Kasang a mungga hpe hpungdim da sai hku re. Na la ai ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju hkam la lu mu ga law. Yawng hpe grai chyeju ba sai.